Chingri hairanu. Church, Catholic Church wui liturgical calendar athishurda aja hi zingkumwui alungli Sunday 15na, the 15th Sunday in the ordinary time. Kala ajawui tuipong hina khikhala jilaga Varivarāwui kathara tui. Chithāda sāda aja ithumli church na first reading li Isaiah chapter 55 verse 10 to 11 li kapā tharanli khi khanganā samphangkhala jilaga Jishu Khrista Varivarāna hānga, zingrotrala horamla kazing eina tāda malatkaluila ngaleili yi khangasak thāda, ikhamor eina kashok tuila chithāra, khamasai eina ili malatungmara, ina ngarānkahai chi ungshung ngasakra, kachiho chiwui athishurda reisang ngasakra da kathara Varivarāwui tuiwui apongli hānghaida lei. Khare sāda Isaiah marānna kahāng thāla, Varivarāwui tui hi pangshap leilāka. Kala Varivarāwui tuina ngashit kahai, hāngmarān kahai saikora hi ungshungra. Hi kachikathā atamli Israelnaobingli Isaiahna hāngkhala jilaga, Israelnaobing hi ningteo phokhairasai. Varivarāwui tuina athumli tekmateira kajiwui tuingashitva kachungkha sāhai. Kha athum hi Babyloniali mirao sālaga leida leilaga, kachihān makhaleiwui atam chitharan chili ningteo phokhaowa. Chi ning kateowui vang eina Isaiahna Israelnaobingli ning ngasak khavai, ninglum khavaiwui vangda latluida Varivarāwui tuingashit chi athumli khalatmilui. Ye, Varivarāna hānga, iwui tui hi khamasai eina ili malatungmara. Chieina hāngda khalei pava, nathumli ngashit kahai saikora hi ungshung ngasakra kaji hi Israelnaobingli Isaiahna shitsang ngasaka. Leikashi Vareshinaobing, ajawui paokhamathāli Jishu Khristana athā khayāwui chānjam chi pheichithei. Hiwui chānjam hi ithumna kachungkhashi, tarākhashi shākahaina. Kala chānjam hili khi zangkhala jilaga, athā khayāwa china, athā khayāwa atam chitharanli athābing chi ngalei ngateiteidali tātunga. Kachikathā athāna shongfa shorokli tātunga, kala vānaobingna ngamuishaihaowa. Kala kachikathāna lungguitungli ngalei ngavātera eina leida khalei angayung maphorkapai apam chili tātunglaga, zingham sālāk eina kapkaror chitharanli, sānāhaida kala tara makhaleiwui vang, thaklāk eina phorda, kharda khalei athā chi ngahuihaowa chi. Kala athā kaikhana kashatbingwui ngachaili tāzangda, kashatrongbing hakkasang eina shāngthathaowa da Varivarāna hānga. Kala naomeikapta athā kachikathāna ngalei katum pamli tāzangda athei kachungkha mathei chi. Leikashi Vareshinaobing, Jishu Khristana chānjam hi pheikachithei chitharanli, explain sākhami chitharanli, chi verses 18 to 23 li kapāli ithumna chi shānkhui. Ana explain kasā tharanli maisa eina kachikathā athābingna shongfali tāzang, kachikathā athā lungguili tākazangbingwui kakhalat khi, kashat lungli katākazangbingwui kakhalat khi kaji hi ithumli maisa eina kathara tuina tamchitheihaira, kala chi ithumna kapā tharan samphangra. Aja ithumli chānpao hāngkhangai pava, athā khayāwa chi Varivarā lāka, kala yaokahai athā chi awui kathara tuina chi. Kathara tui, Varivarāwui kathara tui hi ithumwui Vareshirinwui kahaka khamakanga pakrina. Kala kathara tui hina ithumwui shitkasangwui rinli khangachon kachungkha sāi. Kathara Varivarāwui tui mazangla ithumwui shitkasang hi maleipaimana. Khiwuivang khala jilaga kathara Varivarāwui tui hi Varivarāwui akhon lāka. Aja ithumli tamchitheida khalei hina khikhala laga, Varivarāna athā, awui kathara tui athā hi yaoshonda leiya. Kala ana khayao chitharan chili, ana ngalei kajipa chi mathā mamathā khala kajipa chila mashanmana. Jishu Khristana awui sākhangathabingli pheikachithei chitharan hānga kaja, ngaleibing hi wuklungna ji. Mikumo ithumwui wuklung hi ngatei ngateida lei. Kachikathāna Varivarāwui kathara tuili thaklāk eina khuisanga. Kachikathāna paireklāka. Kachikathāna Varivarāli mamachukkhuirarmada thāda athābing hi shimān kahaila kachungkha shoka. Aja ithumna phaningkhuisa kaja, na i kachikathā ngalei khala kajiwui question hi latluida sāki kajina. Ithumli gospel passage wui matangli tamkachithei chitharanli tarākha shida ngahānhaira, nawui wuklung hi kachikathā ngalei khala, shongfa shorokla, mina nai kazamlaga, ngaikhok eina kala athā china angayung phorkapai ngalei maningthuda, vānaobingna rākapeoshai kahai, kala mibingna nai kazammi kahai ngaleila. Nawui wuklung, iwui wuklung hi ngalunggui tungli ngalei kateokha leihaida chili thaklāk eina kharkashok thāda nganākakhui atamliva ningsanglāk, enthusiastic sālāklaga chi endure makasā. Maningakha na iwui wuklung hila Jishu Khristana kahāng thāla, ithumwui mirinwui sipkasā, kakhanang sikafu china akachang sāthuihaida Varivarāli phaningkhavai atam maleila, Varivarāwui kathara athā, kathara tuiwui athā chili ithumna chance kharkhavai mamila leikahai khala. Kha iniwui wuklung hi Khristana ningkachāng, Varivarāna ningkachānga ngalei katuma wuklung ngasā khala kaji hi ithum latluida khangahān phāra da ithum iva shitsanga. Leikashiya Vareshinaobing, ajawui chānjam hi Khristana khiwui vang eina sākhangathabingli pheichithei khala kajiwui maram hili scholars kachikathāna hānga. Khristana awui sākhangathabing kala awui thikashurabingli ning mateokhavai pharāchān chi pheichithei ji. Khiwuivang khala laga Khristali makhamayā mi kachungkha leihaowa. Ali synagogue li mazangkhangasak, ali rekharekda kasā, awui tamkhami chili mamayākhangai kachungkha kathānabing matailāk eina leikahai atam chitharan chili, awui sākhangathabing, awui thikashurabingnala ningmaong phokhaowa. Ithumwui Prohona tamda khalei hiva kalikhala mavāshungmarali kajiwui ning teokaphok chi leihaowa. Chiwuivang eina Jishu Khristana athumlila, ya hi thāda khangachāna. Ot kaphā kasā kachivali katongana khuikasang mangavāmana. Kachikathāva shimāna, kachikathāva mathāda makharmana, kachikathāva mathālāk eina kathara tui chi khuisanglaga zata kajiwui lesson chitheikhavaiwui vang da ithumlila, athumli chap tamchithei ji. Leikashiya Vareshinaobing, aja ina ithumli machukkhui ngasakngai pava, Vareshi kachivali Khristawui, Varivarāwui kathara tui hi khuiphunglaga pao ngayaokhavai, pao kazata sākhavai da ithumlila ot ngarut mihaida lei. Ot ngarut hi ithumna otsak eina kasā atam chitharan chili, kachungkha vākashungla vāshungda kala kapen kaho hila kachungkha samphanglapai. Kala kha kasāng khareli, hānglala manganākasang, tamchitheilala makhuisang kathei mi kachungkha samphanglapai. Chikathā atamli ithum hi ning matep masuitāhaiki kajina. Varivarāna Jishu Khrista khalattana rālaga atamlila mi katongana makhuisangthuakha iniwui atamlila chithāra. Aja COVID-19 mimaowui vang eina hithāda shutdown, lockdown leida khaleili, church mathāda makāla leida khaleili, manglārin kazata kachungkhana malung ringlāk eina leida leiya. Church la makāthukada ara church makākhangaibingva khangachā sāthuihaida, o church makāla mayāhaora da, phaningthuihaora da malung ringlāk eina khaleila ngavaiya. Chikathāla mashokaranu. Kha chithāda shokki jilala ithum chiwuivangla ning mateonāsa. Varivarāwui tuingashit chi, chili chihānda shitsangsa kaji hi iva ithumli pongai. Kala Naolāk eina ina ithumli machut ngasakngai pava khikhala laga, arui atam hi kayāng khareli yaothui kazat atamla maningthu. Kharam zatlaga achichāwui ot sākapai atamla maningthu. Chithāhaokada mi kachungkhana shimlunglila pamda khaleina. Kala kachikathāna quarantine center li khikhala sākhavaila maleila pamda khalei atamla ngasai. Leikashi Vareshinaobing, aja ithumli kathara tuiwui apongli Varivarana hāngmachinda leilaga, ithumla Varivarawui kathara tui hi thangkachida ithumwui wuklungli yaokhavai hotnāsa. Bible pāsa. Khikha sākhavai maleithuda, kachikathāna mobile li lampongda ngareo pamda leiya, kachikathāna mobile li khangateitei video kathā yanglaga kapamla ngavak kapda leira. Chithāda ithumnala atam spend sāshapda leiakhava, Varivarawui kathara tuilila atam kashi khanao mangla thangkachida mikhavai hi hotnāsa kaji hi ina ithumli ngahotngai. Ina makupchaoranglaga hithāda Saint Paul na ajawui second reading li ithumli khi hāngmachinkhala kajipa hi line, verse akhamang hi pālaga ithumwui mirinwui vang lesson akha hāngchiphunngai. Saint Paul na ajawui Romans wui chapter 8 verse 18 li ajawui kakhane kapāli khi hāngda leikhala jilaga, ina chukmajiya kaja aruihon ithumwui kachot kachāng hiya naoda phongshokki kaji tekhamatei chili pāntam kapai maleimana. Leikashi Vareshinaobing, Varivarawui ot ngarut chi okathuili thaklāk eina zatngarak ngasakngai sāla mazatkapaila lei. Chimang maningla aruihon atam hili mimawui vang eina ithum ningchotlāk eina khalei atamna. Ning masuitāhaisa, kachot hila zatthuihaora. Kasak atam hila makānhaora. Kha mamakānsai chilala ithumli Varivarana ngashitmi kahai chiya khikhala laga, thikahaiwui thili, khanaowa mirinli ithumli tekhamatei chitheiki kaji hi aja ithumna machukda makhuimana. Ithumwui arui chotda khalei hi malaiserhaoki kajina. Leikashi Vareshinaobing, zimiksho ringphāmeiranu, kala Varivarawui kathara tui hili ithumla shaititda okthuikhavaila hotnāsa. Nathum saikorali Varivarawui kathara tuina wuklung chorkhaimiranu, mirinli shimshi eina khangachei khuikharā chila leiranu, kala Varivarawui tui hi ithumwui mirinli athei mathei ngasaksa. Isaiah li kahāng thāla, khamasai eina Varivarali ithumwui wuklungli yaosang kahai athā chi, khamasai eina Varivarali malatung ngasakasa kaji hi iwui seihāna. Ithum saikorali mimawui eina ngākmiranu Varivarana, kala ithum saikora kazāt hi mamānkhavai hotnāsa. Mānkahai kazātda khaleibing saikorala thaklāk eina raihaoranu kajiwui seihā hāngchiphunda leiya. Saikorali chingri hairanu kala Varivarana somiranu. Avā kala Anaomayara kala Manglā Kathara mingli. Amen.